Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе Ваттисен кунне уявлаҫҫӗ. Аслисене хисеплесе ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнче ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнисене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа, пулӑшупа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ветеранӗ ята илме ӗҫ стажне чакарнӑ. Ҫавна май Чӑваш Республикинче 17 000 ҫын ҫак хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ тепӗр вунӑ ҫынна удостоверени парса саламларӗ. Вӗсен хушшинче строительство тытӑмӗнче 38 ҫул ытла вӑй хунӑ Людмила Шумитова та. Тӑрӑшса ӗҫленӗ. Активный пулнӑ, общественный депутат та пулнӑ эп хам ӗмӗрте, народный заседатель та пулнӑ эп хам ӗмӗрте ҫак Ленинский район Шупашкар хулинче. Университетра вӗреннӗ чухне тоже председатель профком пулнӑ, активный пурнӑҫпа пурӑннӑ. Вот. Халь те ҫавӑн пекех лайӑх савӑнӑҫлӑ праҫник ячӗпе пӗтӗм ветерансене пӗтӗм чӗререн саламлатӑп, сывлӑх сунатӑп, нумай ҫул пурӑнма сывлӑх сунатӑп. Сывлӑхлӑ пулас тесен вара организма куллен тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫак тӗллевпе республикӑра юн пусӑмӗпе юн тымарӗсене тӗрӗслемелли акцисем иртеҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан чӗре чирӗсенчен вилекенсен йышӗ 10% чакнӑ. 27 социаллӑ центрта Скандинави мелӗпе утмалли хатӗрсем пур. Аслӑ ҫулти ҫынсемшӗн кун пек хускану питӗ усӑллӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес енӗпе 35 организаци ӗҫлет. Ветерансене кил-ҫурт условисене лайӑхлатма та пулӑшаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ватӑсене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулнӑшӑн мухтарӗ, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.